Inggih, mapidaweg titiang matur manteka ring para semeton panglingsir, naler panten mangkin prajuru sane iring titiang masadu ajeng ring tepengane sane mangkin. Duaning upakara ring ajeng sampun kaastawayang olih dane jero pamangku sane mangkin ngiring mataki-taki jagi nglanturang indik napi sane jagi sandang patut kabaosang ring kawentenan anake alit sareng kalih. Duaning niki titiang kapakusara ngangganin keluarga riki, titiang wantah dados pamabah ring tepeng sane mangkin. Sadurunge titiang nglantur matur ngiring sareng sami ngunggahang tangan nunas sueca mantuk ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa, naler mantuk ring Ida Ratu Betara sane malingga arcana ring pamrajan riki. Dumadak-dumadik sangkaning pasuecan Ida napi sane jagi pacang kabaosang ring galahe malih ajebos, mangda becik pamargi rahayu, mangda naler napi sane jagi katitenin, naler mangda nemonin sane kabaos karahayuan. Malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Sane wangiang titiang prajuru utawi manggala adat lan dines saking Banjar Kraman, Desa Abiansemal. Sane wangiang titiang manggala adat lan dines saking Banjar Badung, Desa Ayunan. Punika taler majeng ring kelian dines saking Banjar Lambing, Desa Mekar Buana. Nenten lali majeng ring para panglingsir kiwa tengen purusa lan pradana sane sane dahat wangiang titiang. Ring tepeng sane mangkin minakadi yen sakadi titiang sampun sauninga ring saparindik sapangrauh para panglingsir saking puri ring kraman makasami nglanturang indik pamargi sane sampun kapaigumin ring galah tigang rahina sampun lintang ring rahina Wraspati tanggal 29 Oktober dadosnyane warsa 2020 rikala punika sampun naler titiang nyanggra puniki. Napi sapangarsan duene duaning daweg nika ngarsayang titiang madrumi pianak sakadipun Ni Luh Gede Silviasari sane kapajatu karmayang sareng Oka Ari duene sane mapesengan maparab Gusti Ngurah Sukrayana sampun kadagingin. Nah, rikalane punika naler sampun polih paiguman baos duaning rahina mangkin puniki jagi nglanturang indik amet pinet sapisanan mapajatian malarapan antuk makta tipat bantal utawi jauman sapisanan raksa rumaksa serah kapiserah jagi kamargiang malih ajebos. Nggih. Mangda sauninga sareng sami sederengan titiang nglimbak utawi ngicénin galah majeng ring panglingsir titiang saking semeton pragusti titiang ring kangin. Niki titiang jagi nyihnayang raga dumun, sapasira, sapasira manten sane iring masadu ajeng ring tepeng sane mangkin. Ngawit titiang saking kaping pertama, Guru Rupaka saking pianak titiang nika belin titiang Nyoman Rai Mudita. Selanturnyane nika belin titiang sane iring titiang matunggal sembah nika Made Partana. Pun kenten kak titiang saling dibucu nika tabi pakulut kak titiang nyambat adan kak Bapak Nyoman Widya. Pun kenten niki kelian adat ring Banjar Badung Désa Ayunan sané masengan Madé Mulia pun kénten. Nah, niki duaning cacah jiwan belin titiang, kénten tiang dumun, duaning maadat riki ring Ayunan nanging cacah jiwa kasurat kénten ring KK-nyané, nah, nika wénten ring Banjar Lambing, nika ring Désa Mekar Buana. Parab dané Gusti Ngurah Anom. Nah, niki pianak titiang sané iring titiang naler dados kelian dinas niki ring Banjar Badung. Pun kénten anggén titiang nyama, anggén titiang panak naler niki kantun masemetonan niki, niki mapesengan I Madé Abdi Putra Arismawan. Yéning titiang néwék, titiang anggéna paman, kénten dumun, pernah rerama saking Luh Dé, duaning tiang mamisan sareng belinnyané. Sané nyanggra lianan riki wantah misan mindon lan nyaman titiang ring pasikian pamugeran sanggah. Kénten dumun titiang nyihnayang raga, nah, sané mangkin titiang nglungsur agung pangampura dumun. Yéning wénten minakadi kakirangan titiang riki ring parindikan panyanggra panyembrahma genah pisuguh napi ja saluira, nika tunasin titiang agung pangampura. Lan titiang néwék ritatkala ngénterang ring sajeroning bebaosan puniki, titiang naler nénten uning ring sané kabaos basa basita sané becik nika lungsurang titiang agung pangampura. Wau lali titiang nika makecuk ring belin titiang nika, beli mangku, nah nika dados jan banggul ring mrajan ageng. Nggih. Nggih. Titiang wantah amenika prasida manyembrahma ring tepengan sané mangkin, nah sampun ja minakadi sauninga sané mangkin mangda wénten atur samatra saking Gusti Aji titiang saking kangin, sané mangkin galah aturang titiang terus. Inggih, suksma mungguing galah sané sampun kapica ring déwék titiang. Titiang puniki nyinahang angga minakadi pangudi titiang semeton titiang sané prasida nyarengin sapangrauhé ring dingan sané becik puniki. Sané ajeng puniki titiang taler nénten lali pacang sadurung titiang matur nglantur. Nénten lali titiang pacang nglungsur minakadi nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Napi sané aptiang tiang rahina sané mangkin mangda sida mamargi, sidaning don mangda rahayu sinareng sami lan mamargi entar sapunika. Ngiring mangkin nunas ica ngarepan nyakupang tangan kalih ampun panganjali matur. Om Swastiastu. Inggih. Sang Raga Pejati sané anggén puniki pamangku dué sané banget suciang titiang. Tur maning titiang pinaka petami sapunika. Nénten wénten kios sané prasida iring titiang ajak tiang iriki nénten wénten. Satmaka puniki anggén titiang mangala adat lan dines punika saking kangin pamekas ring bebanjaran titiang ring Banjar Kraman ring wewidangan Désa Adiat Abiansemal. Dini ajeng pinaka titiang manggalaning puniki ring adat puniki titiang memperkenalkan diri, Wayan Pura niki ring kauh niki, baju batik. Nah, punika taler kasarengin ring kadinesan ring pamargi puniki kasarengin anggén tiang Surya Ida Bagus puniki saji. Punika taler tiang nyacahang puniki taler anggén tiang beli seni siosan anggén guru rupakanipun Gusti Ngurah mangda sami warangan dué niki cari suatu. Punika taler anggén raramanipun niki sering taoh tokolan magenah ring Denpasar, Kesima Denpasar. Nah, titiang néwék, titiang Semar seni. Inggih, sané pinajeng prajuru adat lan dinas sané wénten iriki ring wewidangan Banjar Badung, minakadi ring désa adat Ayunan. Minakadi sané wau titiang nénten lali taler ring panglingsir, minakadi nyarengin saking Lambing, saji ajak titiang kasareng. Titiang ngaturang pangayubagia, sampun prasida nyanggra sapangrauh titiang sareng sami. Sané prasida aturang titiang prajuru adat lan dinas makakalih purusa pradana. Mungguing pamargin titiang sampun kawedar wau, titiang wewehin nyambungang puniki, nénten iwang titiang ngaturang tigang rahina sampun lintang sapunika. Sayuwakti titiang sampun rauh nunas pamargi minakadi nunas baos pamuput sangkaning titiang nué larapan pamargi, titiang nué ponakan. Nemuang tresna sirias sapunika mawinan titiang prasida napi sané tunas titiang tumuli kabaos sampun kadagingin, titiang nénten pacang ngabahang malih. Tur maning sampun kasaksiang sareng sami semeton wénten iriki, kala kadi titiang tunas kasarengin daweg punika pinaka saksi punika. Duaning sampun kacumpu irika harus kasaksiin. Nah, sampun gelis margiang titiang sadaweg irika titiang makatitip. Ring dinané sané becik puniki titiang pacang puniki nyek puniki sajangkepnyané mangda prasida kabaos mupuput ri rupa saksi sekala lawan niskala. Inggih, titiang mawali malih, mungguing ring pawarangan titiang nénten wénten kapiambeng. Sangkaning tresna sih puniki purusa pradana alat ngrabi sareng kalih selamat menempuh hidup baru ucapan titiang. Tur maning pamarginé puniki mangda lédang nanganin tur maning nag kadi titiang nué pakaryan sareng kalih sané kabaos puput mangda prasida wah-wah munggahang sané kabaos sing ring kita dué titiang sampun ring wewidangan napi wastané ring pakraman adat, minakadi titiang ngamargiang pawarangan sampun puput sapunika sakewanten durung kabaos sah sapunika mangda prasida prajuru adat lan dinas sané wénten iriki tunas titiang mangda prasida ngicénin adi pamargi kabaos puput ring mangda prasida taler katrima ring tiang prajuru adat dinas saking sami. Inggih, nah wantah asapunika nggih titiang prasida matur. Napi sané sampun kodah wantah asapunika, nénten wénten malih atur titiang rekayasa nénten wénten, duaning sampun tigang rahina kantos mangkin sampun margi sapunika. Inggih, amunika titiang prasida matur, titiang ten lali nunas geng pangampura menawi wénten kekirangan titiang, cutetang titiang rauh iriki malih jebos wénten galah sané durung prasida titiang matur, irika pacang pawuhin titiang. Galah waliang titiang ring acara. Nggih, suksma Gusti Aji. Maka panyeledihi saking keluarga, saking Taman, saking Puri Taman. Sané mangkin aduaning minakadi sampun sauninga sareng sami sakadi pamidarta baos saking panyeledihi keluarga purusa, sakadi asapunika sampun pamarginyané. Nah, sané mangkin wantah nglanturang ring parindikan wah-wuh napi daging baos sané sampun kapaigumin ring tigang rahinané sampun lintang. Makadi titiang saking keluarga pradana nénten wénten malih jagi pacang sandang patut kabaosang duaning sampun ring kawéntenan laki alit dang pati sampun. Pewarangan naler sampun dengan. Nah, sané mangkin limbak titiang dumun ring parindikan raksa rumaksa, serah sukserah utawi serah kapiserah. Nah, sané mangkin duaning titiang madrebé pianak sané maka waba utawi bawa pradana, sukserahang titiang mangkin ring prajuru adat titiang dumun mangda prasida nyukserahang kesah wargi duéné saking Banjar Adat Badung ke Banjar Adat Kraman. Terus, Bli. Inggih suksma. Antuk galah. Sadurunge titiang wenten atur samatra, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping untat, mantuk ring dane jero mangku, sane mangkin titiang mangala adat lan mangala praja saking purusa sane wangiang titiang. Punika naler nayaka praja saking Lambing sane kusumayang titiang. Panglingsir maka kalih wewidangan lanang istri sane suksemayang titiang lan dan pati maka kalih sane banget tresna sih titiang. Inggih. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Betara Betari lan Déwa Hyang Hyang sané malinggih iriki ring Pamrajan Agung mapica wara nugraha memberikan doa restu. Majanten parikrama pawiwahan widi wedana ring rahinané mangkin mamargi antar pisan riantukan napi sané sampun Inggih. Riantukan napi sané sampun kapidartayang wau ring panglingsir makakalih ngawit kantos rahinané mangkin sampun mamargi antar pisan. Anut adung, sigalak siguluk selunglung sabayantaka ngantutin sakadi pamargin i pewarangan nika sampun becik pisan. Punika naler, Sang Dan Pati nincap ka grihasta asrama, naler sampun kadasarin antuk arsa pada arsa, tresna pada tresna, nénten wénten sangkaning kapaksa utawi latkara, titiang makangangganin ring manusa saksi, tri upasaksi, nyaksiang étan upakara pawidi wedanan ring rahinané mangkin naler sampun mamargi antar lan becik pisan. Inggih. Ida dané lan sareng sami, duaning sakadi pamargi sampun sregep pisan, nénten malih wénten sané sandang semayin sangsayin, nah ring galah sané becik puniki, nemonin rahina Redité pinanggal 1 Novémber warsa 2020, titiang nyuksrahang titiang madué wargi sané mapesengan Ni Luh Gedé Silvia Sari, Silvia Sari, majeng ring manggala adat, mangdané kaunggahan cacah jiwanipun ring inikita pawiwahan banjar adat duéné. Nah, mangdané wénten anggén titiang cihna bukti, titiang madué awig prarem. Inggih punika, asing-asing anak istri kaambil karabiang olih anak lanang saking dura désa, kakenin penebas waran gendongan, prasdaksina masari 200.000 rupiah. Nah, nika anggén titiang cihna bukti titiang madué wargi ngawit rahinané mangkin sah kesah saking Banjar Badung, Désa Adat Ayunan. Inggih. Amunika prasida titiang atur ningayang atur majeng ring Ida dané sareng sami. Kirang langkung atur titiang nénten magaring arsa tan magaring kayun, ping banget titiang nglungsur nunas geng rena pangampura. Makeh wawa cicetana atur, puputang titiang antuk aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Galah wayang titiang malih. Suksma. Inggih, suksma majeng ring klian adat Banjar Badung, Désa Adat Ayunan. Ampura mangda sepisan riki mik duéné. Ya kan? Rikos mangda sepisan rika nggih, riki dumun nggih. Nggih. Nggih mangkin. Nah, sakadi atur tiang wau. Nah, sampun jadiki titiang madué pianak beli kéto dumun. Nanging cacah jiwa ring sajeroning sané kabaos uger-uger negara dan tiang dumun. Nika mawénten ring Banjar Lambing. Nah, sané mangkin Gusti Aji, durus aturang titiang galah mangda nyuksrahang wargi duéné. Inggih, tiang matur suksma niki ring panglingsir pinaka pangénter baos pangring mangkin. Sadéréng titiang matur-atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring pamangku sané sampun ngastawa banten pabaosan sané wau sané kasuciang titiang. Kénten taler manggala adat lan dinas ring angganing purusa saking Banjar Keraman, Désa Abiansemal Induk, sané kasumayang titiang. Taler manggala adat iriki saking angga pradana, tiang didampingi niki manggala dinas taler saking ayunan iriki. Kénten taler panglingsir makasami tursa lan pradana, taler pamilet bebaosan sané sampun prasida rauh ring rahina becik puniki sané kasumayang titiang. Inggih titiang sadéréng nglantur matur, malih pisan titiang nguningayang déwék. Titiang mawasta I Gusti Ngurah Tuanom, titiang pinaka manggala dinas saking Banjar Lambing, Désa Mekar Buana. Énten uning Désa Mekar Buana niki ring Pasar Mamal ke timur. Santukan niki mempelai sané pradana sareng guru rupakaipun madinas ring banjar titiang. Mawinan asapunika ring tepeng mangkin titiang sané ngasuksrah ring acara serah terima ring sakadi mangkin. Inggih lantur titiang matur malih, titiang ring tepeng mangkin wantah dados manusa saksi ring kawéntenan tri upasaksi. Sané wau titiang sampun miragi bebaosan panglingsir angga purusa lan pradana sampun anut adung sakadi ring galah sané mangkin, nika pastika sampun ring dama lan patia sampun pinaka pada tresna. Mawinan asapunika, titiang ring galah sané mangkin nénten makéh malih mabaosan, santukan titiang cingak niki titiang madué warga dinas sané mawasta Ni Luh Gedé Silvia Sari, ring yusaipun sampun nganutin uger-uger sané menggah kawéntenané ring Guru Wisésa, inggih punika nomor 1 warsa 1974, nika sampun dados bénjangan kakaryanin akta perkawinan. Santukan sapunika, titiang nénten malih niki panjang lebar mabaosan ring rahina sané mangkin. Titiang selaku manggala dinas ring angga pradana pada hari Minggu tanggal 1 November tahun 2020, titiang ngasuksrah. Titiang madué warga dinas, Ni Luh Gedé Silvia Sari. Tiang jagi cabut cacah jiwaipun ring kadinasan Banjar Lambing. Taler titiang nunas ring manggala dinas ring angga purusa, mangdané bénjang prasida antuk manggahan irika ring kadinasan irika. Indik manggahan punika pastika sampun ngamerluang kawasanin surat perpindahan, taler jagi ngaryanin akta perkawinan, ngamerluang surat belum pernah kawin dari kantor desa. Inggih mangda sauninga sareng sami, santukan niki perpindahan maka kalih dama lan patia kari satu kecamatan, pastika sampun surat perpindahan nika wantah puput ring kantor desa ngwanten. Titiang jagi sanggup ngwantu bénjangan niki sareng titiang Ida Bagus titiang, selaku manggala dinas ring purusa bénjangan sampun jagi kaurus titiang surat perpindahan warga titiang sané ring pradana ring Banjar Adat Lambing, Desa Mekar Buana. Inggih kaping untat titiang néwék wantah prasida titiang aturan ring maka kalih dama lan patia, rahajeng nyanggra hidup baru, dumugi sané napi sané kaaptiang bénjangan prasida ngamolihang. Inggih, wantah punika wantah atur titiang, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma Gusti Aji, sampun mapidarta lan sampun ncerahang wargi duéné. Sané mangkin, aturin titiang galah mateka ring lian adat, Banjar Kraman, ada Bagus Aji, mateka dinas, ring Banjar Kraman, mudah-mudahan sida nyanggra, nyanjut ring kawentenan punika. Terus, galah. Punika inggih suksma ring galah sané rauh ring déwék titiang. Sadurung titiang matur, amatra puniki ngiring nunas ica ngriinan nyakup tangan kalih napi sané kaaptiang mangda ngamolih karahajengan ring sareng sami. Majalan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, dané jero mangku sané sampun ngamargiang upakara ring ajeng, sané banget suciang titiang. Kénten taler manggala adat lan dinas saking Banjar Badung utawi saking Lambing Mekar Buana. Sané banget wangiang titiang taler. Prajuru titiang sareng sami adat lan dinas taler saking Banjar Kraman menawi sané banget tresna sih titiang taler. Kénten panglingsir sareng kalih menaki menawi ring purusa lan pradana sané banget taler wangiang titiang. Kaping untat puniki ring dané pengantin dampati sareng kalih sané tresna sih titiang. Nah, napi sané kaodar wau menawi ta sampun sumeken tur maning jelas kapiragi antuk titiang. Sami-sami punika madasar antuk pada seneng, nénten wénten paksaan sapunika. Nah, nika awanan sané wau sampun suksrah ring déwék titiang selaku pangayah ring adat. Taler titiang nénten akéh jaga matur taler sané wau cacah jiwa sampun kaketus niki ring Banjar Badung, Banjar, nggih, patut Banjar Badung. Nah, titiang ring Banjar Kraman janten sampun swadarman titiang patut titiang unggahang. Riantukan pamargi sané sampun panggih titiang puniki sampun mamargi antar tur maning nénten wénten unsur paksaan sapunika. Nah, nika awanan titiang nglantur ring cacah jiwa menawi ring Banjar Adat janten titiang. Nah, di samping nika menawi akéh sawu kadagingan indik administrasi nika menawi ring Ida ring dinas titiang malih jebos jaga nagingan. Nah, titiang nénten akéh menawi kirang langkung antuk titiang matur banget titiang nglungsur agung pangampura sareng sami niki. Galah puniki malih waliang titiang sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih galah atur titiang. Inggih titiang lantur puniki taler suksma inggih galah majeng ring pangénter baos. Sadurung titiang lantur matur, wayang taler titiang aturang puja pangastungkara. Dumugi ring galah sané becik puniki, ring galah berbahagia puniki, pengantin kekalih nalar iraga sareng sami sida ngamangguhang karahajengan. Luhuran antuk pangastungkara duéné. Om Swastiastu. Inggih ring dané jero mangku, pinaka manggala yadnya sané dahat suciang titiang. Ring dané manggala adat lan dinas Banjar Badung, Désa Adat Ayunan, taler Banjar Dinas Lambing, sané wangiang titiang. Naler ring dané panglingsir makakalih, purusa lan pradana, taler sané dahat wangiang titiang. Sapunika taler ring dampati makakalih sané berbahagia ring galah puniki, sané tresna sihin titiang. Sapunika taler ring Ratu Ida Dané sareng sami agung alit sané nyaksiang ritatkala acara puniki taler sané tresna sihin titiang sareng sami. Inggih napi sané kaodar wau saking panglingsir purusa lan pradana sampun becik pisan, taler Ida Dané sareng sami sampun miragi. Dadosné acara pawiwahan puniki sampun nganutin tata titi pisan acara pawiwahan punika. Taler sampun majanten sangkaning dampati kalih, sangkaning tresna, taler napi sané katur sawau ring manggala dinas Banjar Lambing, titiang matur suksma puniki sampun serah ring titiang. Cacah jiwaipun Ni Luh Gedé Selvi. Ngawit galah puniki, titiang taler nerima secara lisan cacah jiwaipun. Taler suksma banget puniki antuk wantuannyane majanten sampun kabenjangan jagi mengganggu aktivitas pepaktian Banjar Lambing puniki, saklian dinas, Ketua Haji. Malih pisan suksma puniki, mangda wedangan membantu, mangda jangkep titiang madue wargi, minakadi jangkep ring catatan sipil indik akta perkawinan lan setiotnyane. Inggih nika atur titiang, malih pisan suksma puniki antuk wantuannyane. Taler ring pengantin kekalih puniki sampun puput benjang acara ring tanggal 4 puniki, untuk meluangkan waktunya mengurus biasanya surat perpindahan lan sanetiosnyane. Mangda jangkep minakadi lan sah, kadi manut kadi undang-undang perkawinan punika. Inggih nika atur titiang, titiang nenten uning akeh matur. Kirang langkung titiang nunas ampura, pinaka wasanan atur titiang, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih galah waliang titiang ring pangenter acara. Inggih, titiang aturang suksma majeng ring kelian adat Banjar Badung, kelian dinas Banjar Lambing, kelian adat lan dinas Banjar Kraman, sane sampun ngamargiang parikrama raksa rumaksa serah kapiserah. Nah, sane mangkin mangda majanten cihna bukti ring kawentenan adat dumun. Nah, mangkin tunasin titiang mantuka ring jero kelian adat Banjar Adat Kraman, punapi minakadi uger-uger jagat niki ring Banjar Badung, sakadi penepas suaran gendongan, yening sampun wenten pacumawis durus sukserahang dumun majeng ring kelian adat Banjar Badung. Durus. Nah, niki sane mangkin jero kelian adat sampun nyukserahang sane kabaos prarem ring Banjar Badung, ring indik sah kesah wargi duene, maka sarining penepas suaran gendongan sane masari kenejang dumun, akuehnyane 200.000 rupiah. Durus. Oke, suksma saji, bincang nomor suksma. Oke, sinambi minakadi mangkin wenten sane kabaos nglingga tangane ring ilikita, nah, duaning titiang naler manggihin wenten ali-ali niki. Mangda tukar cincin mangkin. Lagi ngeten, Di. Inggih. Mangda gumanti sah tresna kandan dumun ring kawentenan dama lan patia utawi dampati sareng kalih puniki sah kandan tiang dumun, sah ring sajeroning kapitresnan duaning sakadi mangkin wantah wenten sane kabaos ngamargiang pasuluk ali-ali utawi tukar cincin. Nah, sane mangkin Gusti Aji titiang Guru Rupaka saking Gusti Ngurah Sutriana sareng beli titiang mrayu mrika, durus nampekang punika ali-ali duene. Nggih. Nggih. Ah, penganten duaning cihna bukti tresna jari ngetut uri pamargin tresna anak alit mangkin sukserahang nika mangda majanten sampun kapaiguming, sampun kapitresnain, ngetut uri ring kapitresnan anak alit sareng kalih. Nah, mangkin sukserahang nika. Nggih, sareng kalih, sukserahang sareng kalih. Nggih. Nika sukserahang mangkin sareng Gusti Ngurah, sareng Luh De. Ambil Luh De cincinnya. Ah, nika ampun. Nggih, genah mangkin ring ajeng. Nggih. Sareng mangkin buka Luh De dumun. Luh De dumun ngamel. Ah, Luh De buka. Nggih. Sané cén nika lanang, sané cén istri. Nah, lo. Ayo, mana nika? Nah, nika ampun nggih. Ah, mangkin Dodi dumun sareng Gusti Ngurah. Nggih. Oh, ten jema aduhan lah panggendan. Nggih, ah, nggih. Rizky mangkin, Gusti Ngurah mangkin. Nggih, Gusti Ngurah mangkin. Nah, kelat, Ji. Ah, ampun. Nggih. Ah, nggih, terus. Dua tangan, nggih. Nggih, jagi ke selfie dumun, terus selfie, selfie. Ya. Cincinnya diperlihatkan terus. Ya. Nggih. Sampun sah ring kapitresnan dumun. Dengenan. Ampun. Wih, makéh aja wartawané. Ampun. Ampun. Ya. Utamakan fotografernya dumun, nggih. Fotografernya dumun, nggih. Ampun. Silang, silang kadang tangannya, ya. Berbentuk hati nih, ampun. Ampun, nggih. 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 Amun nika dumun malih jebos malih lanturang nggih. Fotografer sami silakan nggih, suksma. Para dokumentasi titiang sampun. Nggih. Nah, nika sampun ring kawéntenan pesuluk ali-ali naler sampun mamargi, gumanti janten nika pewarangan naler sampun. Wit saking mangkin yadi apin utawi yadi astun sinangaskara pawidi widana déréng mamargi, déréng upakara. Nah, mangkin titiang jagi matur akedik manten ring tepengan sané mangkin sinambi nyantos niki prajuru duwé nyurat aran, nyurat napi salawira. Saking mangkin malih tanggal 4 kan, ritatkala punika sinangaskara pawidi widana jagi kamargiang rika ring puri, ring krama. Titiang nunas Dang Pati sareng kalih, Gusti Ngurah sareng Luh De, tolong bawa diri, jaga diri baik-baik. Apa sebab Pak yang bilang seperti nika? Tolong, karena yang namanya religi, kita mau menikah nika butuh yang namanya ekstra tenaga, ekstra yang namanya mental yang bagus. Jangan melakukan aktivitas yang membahayakan diri, dumun, selama 3 hari niki, nah dumugi ja. Sangkaning pasuécan Ida, becik pamargi ngantos tanggal 4, seger roger, jagi bahasa kasarnya mah, tahap rikala punika. Nggih, awit saking makala-kala, napi salawira majaya-jaya, kénten makéh kantun nika. Nggih, nah mangkin jaga diri secara baik, punapi jantuk, yén sampun minakadi Luh De rika, sampun, Gusti Ngurah naler, silakan jaga diri, saling menjaga kalian masing-masing. Nggih. Nggih. Saking titiang wantah amunika minakadi, inggih tiang wonten. Mangda kedék, lurus. Inggih, inggih titiang wewehin menika menjadi semeton saking Kangin. Kinajeng semeton titiang sané wénten iriki. Duaning dinané rahina sané becik puniki malih jebos pamekas ring Yayah Rena, Guru Rupaka, kalawan ring Hyang Rupaka puniki sareng sami. Malih jebos oka duwé pacang tunas titiang. Iring titiang. Napi kadi atur cang wau, nika pacang ajak anggén titiang mantu, anggén titiang nipah. Mugi-mugi sangkaning puniki dados jatma wiguna, pungkur wekas ngwetuang suputra sané becik. Nika mawinan titiang sarat semeton sareng sami, satkalaning sampun wénten Kangin puniki ring Abiansemal. Wénten pamargi niki pacang nglantur kadi atur wau malih ring tanggal 4 puniki, malih tigang rahina niki pacang rauh. Mangda prasida ngrauhin titiang. Mangda uning genah oka duwé, tur malih titiang nénten jawab surut-surut nyuwun restu. Dumadik sangkaning puniki ngamolihang karahajengan ring tatkala déwasa sampun kapica ring suan titiang. Inggih sapunika nyen lanang istri malih tigang rahina. Semeng sapunika kantos puput. Inggih punika pinunas titiang. Inggih amunika tiang matur punika pawah, tiang rangkung tiang lutur pangampura. Nggih. Inang sampun minakadi sampun mamegelang, sampun tinglas makasami. Nah, mungkin sinambi nyantos, nyantos dumun nika sampun ngelinga tangané, yén sampun puput nika jagi sinambi tiang. Wénten malih. Niki, Bapak, wénten malih. Kak, dandan. Nggih. Nggih, yén sampun sakadi sapunika, durus mangkin ngelinga tangané dumun. Guru Rupaka, Dama Patia, durus, durus. Yén ampun wusan nika, wau. Pamarginé utawi parikrama niki jagi.